Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Imbag man ta simmarungkarka ditoy balay? Ken adda pay awitmo a sabong, ha? Wen, papaitedda kenka. Ha? Nagpipintas dagitoy a rosas. Ay na, apalanka. Ta awan man la ti agited kaniak iti sabong. Apay, asino ti naggapuan dayta a sabong? Maysa nga agay-ayat kenka. Asino? Sorry, ngem dina kayat nga ibaga ti naganna. Basta itedko kano kenka. Ania? Ngem nasken nga awatem. Ngamin, ay na, nagtaer diay nangted. Ana, ibagam no asino. Diak ammo ti naganna. Basta papaitedna kenka dagita a rosas. Nataer a lalaki ti nangted. Ken madlaw nga adda mabalinna iti biag. Ni Joel? Saan. Ana. Sorry, ngem talaga a diak ammo ti naganna. Basta ti makunak, nataer a lalaki. Kayatko ti ma-in love kenkuana. Ha? Ay na, nataer a talaga, Joy. No mabalin la koma ti agparem kenkuana. Ngem, saan met ngarud a mabalin. Ngamin, sika ti kayatna. Ania? Mama, tangay day off ko ita. Rummuarak biit. Adda la mapanko sapulan. Sige, iha. Ngem nasken nga agpakadaka idiay anakmo, a? Amangan no sapulannaka. Wen, Mama. Agurayka. Asino ti sapulem a kunam? Maysa a pagayam, Mama. Ala, mapanka latta, iha. Ayanna ti balay da Aldrin? Dita met a banda ti ammok nga ayan ti balayda. Dita ayan ti nagdakkel a balay. Nagpintas metten dayta a balay a kasla kaipatpatakder iti nabiit. Miss, asino ti sapsapulem? Ha? Pedring? Ha? Joy! Wen, siak, Pedring. Kumustakan? Nasayaat latta met. Umayka, sumurotka kaniak idiay balay. Idiayta nga agsarita. Sige, agpalammiista pay. Agyamanak. Naimbag, ta iti ayanmo ti nagnaak. Naggapuak iti ayan ti kasinsinko. Wen ngarud, Pedring, iti kasta, makapagsaritata. Uy, napadakkelmo toy balayyo, a. Ken nagpintas. Nag-abroad ka kadi? Wen, napagasatanak a nag-abroad. Isu a napadakkelko toy balaymi. Adda meten asawak. Ket addaankami iti maysa nga anak. Talaga? Ayan ti asawa ken anakmo? Awanda ita ditoy balay. Sinarungkaranda ni katugangak dita bangir nga ili. Ay, sayang. Maam-ammok koma met ti asawam. Pedring, nakasaysayaatka idi kaniak. Sika ti maysa a nanglawlawag iti panunotko tapno panawak ni Aldrin. Adun a tawen ti naglabas, Joy. Adun ti nagbaliwan ni Aldrin. Ket sika, kumustaka metten? Nakalpasak iti panagadalko. Ket tumultulongak itan iti negosio ni Papa. Nasayaat no kasta. Ni met Aldrin, asensado itan. Kalpasan ti panaggraduarna idi, napagasatan a nag-abroad. Isu nga ita, maysan a naballigi a negosiante. Kasta kadi? Wen, Joy. Ngem bilibak kenkuana. Agingga ita, awan pay la asawana. Pedring. Sigun kenkuana, awan pay panawenna iti dayta a banag. Ngamin, kayatna pay nga ipamaysa ti negosiona. Agyamanak ta nakaumayka. Rummuarta. Mapanta iti maysa a restaurant. Sige, Ay na, diak ninamnama a sika gayam ti akinpasdek iti daytoy. Ket adu ti lakom. Wen, iti second floor, gamit iti balay ti lako dita. Iti met first floor, groceries. Bilibak kenka, Aldrin. Nagbalbaliwkan a talaga. Ket, kumustaka metten? Ay, kastoy. Nag-resignak iti trabahok. Diak ngamin magustuan ti ar-aramiden ti lakay a bossko a maysan a balo. Ha? Ta apay? Kayatnak metten nga asawaen. Ngem diak kayat. Baknang daydiay. Dimo ketdin kayat? Ay, agparikutakto met laeng. Ngamin, diak mairusokton no bilang. Isu a nasaysayaat laengen a nagikkatak, ket agsapulak iti sabali a panggedak. Kayatmo kadi ditoy ayanko? Ha? Siguradoka nga awatennak? Addan experience mo. Ket kasapulak ti kas kenka ditoy pasdekko. Agyamanak unay, Aldrin. Inton bigat, mangrugikan. Areglado, Aldrin. Ala, rummuarta. Inta mang-restaurant. Adu ti kayatko a damagen kenka. Okay. Basta sika, Aldrin, awan ti saan kaniak. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, Manang Loreng. Kasla kaano laeng daydi panagadal ni Aldrin. Idi kuan, nag-abroad. Ngem ita, naaddaanen iti negosio. Wen ngarud, Kaloy, kabukbukodanna a negosio. Nagbiit a rimmang-ay ti negosiona. Ay, saan a nalaka ti pinagpuonanna dita. Adu a ling-ed ti nagtedted. Ay, wen a. Ken babaen iti tulong dagiti annakmo, isu a nakapaglukat iti department store-na. Uray dua la a grado ti pasdekna, ngem nalawa met. Isu nga adu ti lakona. Wen, Kaloy. Ket naragsakak para kenkuana, Manang, gapu ta maysa itan a negosiante. Ay, nakasaysayaatka ngamin a kabsat, Kaloy. Dika nagsarday a nangtulong iti anakko para iti nasayaat a masakbayanna. Ay, immala kenka dagiti annakmo. Nakasaysayaatkayto a pamilia. Awan aniaman dayta, Manang. Naragsakkami kadagiti annakko gapu iti balligi ita ni Aldrin. Nagadu dayta inordermo a kanenta, Aldrin. Adda pay ice cream. No saanta a maibus, di i-take out mon. Ah? Ay, sayang. No koma mabalin nga agpaaramak kenka, Aldrin. Ania? Angawko laeng. Ta ammok met, maysa laeng a babai ti adda dita pusom. Awan sabali no di ni Joy. Ay na, no makitam koma ita ni Joy. Ay, talaga a saan a nagbaliw ti kinapintasna. Ad-adda pay ketdi a pimmintas. Talaga? Masdaawak kenka, a. Apay a dimo man la sarungkaran ida iti anakyo? Saan a bale, ta kanayonko a makita ti ladawanna. Ket agyamanak, ta ise-sendmo kaniak dagiti ladawanda nga agina. Umdas kadi nga iti ladawan ti pakakitaam kadakuada? Dimo kadi kayat a makita ida iti personal? Ana. Ania pay ti mabalinmo nga ipaneknek, Aldrin? Umdasen ti panagbalbaliwmo tapno maikarika iti pamiliada. Apay, nasken kadi pay nga agbalinka a milionario? Ana. Ammom kadi? Agingga ita, awan pay nagbalin a boyfriend ni Joy. Agayat la unay idi ni Joel kenkuana. Ngem gayyem laeng ti nangibilangen ni Joy. Ngamin, natibker ti panagayatna kenka. Ket agingga ita, dina man ibaga kaniak, ngem ammok nga ur-urayennaka. Ana, panagkunam kadi, ket saanak a mapaay no makisinnublianak ken ni Joy? Sabagay, dayta ti diak ammo. Ngem apay a dimo padasen? Imposible a dinaka latta maawat ni papana kas manugangna, idinto ta baknangkan. Ana. Padasem manen nga armen ni Joy. Ngamin, ur-urayennaka latta, Aldrin. O, adtoy, sabong para kenka, papaitedda. Namin-ano daytan a? Maburburtiaanak, Ana. Asino kadi a talaga ti pagtataudan ti sabong nga it-itedmo kaniak? Maysa nga agay-ayat kenka. Ngem awan kiredna a mangibaga iti panagayatna kenka. Ania? Uy, talaga a sikan ti manager ditoy negosioyo, ha? Kapilitan. Nabannog kanon ni Papa. Nupay kasta, adda latta iti likudak. Baliktad itan. No idi, ket siak ti katulonganna, saan itan. Ta isun ti nagbalin a katulongak. Lakayen ni Papam, ket kanito metten tapno aginana. Wen, kasta ti kunana. Ana, maisublik ti saritaanta itay. Mabalin kadi nga ibagam kaniak no asino ti pagtataudan ti sabong? Okay. Ibagak kenka no asino. Awan sabali no di ni Aldrin. Umayka ibalunan, anakko, tapno dika manen mangrestaurant. Saan a nasayaat ti kanayon a mangrestaurant. Agyamanak, Nanang. Ket, kumusta ngay toy pasdekmo? Awan makunak, Nanang. In-inut a dumurdur-as. Adu dagiti umay a customer. Ay, nasaysayaat sa laengen no agyanakon ditoy pasdekmo. Tapno adda tagaluto. Ay, adda met kusinam ditoy pasdekmo. Wen nga agpayso, Nanang. Nasayaat dayta a naibagayo. Ala ngarud, dakayon ti makaammo nga agluto. Kanayonko a kailiw ti naimas a lutoyo, Nanang. Ay, wen a. Naimas a talaga ti lutok, anakko. Ala, mabiit laeng a, ta isaganak ti imbalonko kenka tapno mangankan. Agsangotayon a mangan, Nanang. Nanganakon idiay balay. Isu a sika lattan ti mangan, anakko. Ngem ketdi, dika panawan. Bantayanka a mangan. Nasken nga ibusem amin nga imbalonko kenka. Ah? Diak kayat ti lumukmeg, Nanang. Ay, agpalukmegka bassit, anakko. Mas bagaymo. Sadino ti papananyo iti anakmo, Joy? Nakapelleskayo a dua, iha. Adda la sarakenmi a tao, Mama. Lola, napateg kano a tao. Ania? Napateg a tao? Saankayon nga agdamag pay, Mama. Ala, rummuarkami biit. Ala, agan-annadkayo ngarud, iha. Boss Aldrin, adda bisitam. Rummuarka ditoy office. Agur-urayda kenka dita ruar ti opisina. Sige. Sige, rummuarkan. Ta siakon ti makaammo ditoy office. Okay. Asino ngata ti sangailik? Joy? Apay a dika man la nagpakpakita kadakami iti anakta? Saankami kadi a napateg kenka? Pakawanennak, Joy. Ngem awan kiredko nga agpakita kadakayo iti anakta. Umdas kaniak a mingmingmingak dagiti ladawanyo nga agina. Dagiti ladawanyo ti mangpappapigsa kaniak tapno madaerak amin a rigatko. Aldrin. Agyamanak ken ni Ana. Ta isu ti mangmangted kaniak kadagiti ladawanyo. Isu ti mangipakpakaammo kaniak no ania ti kasasaadyo. Inur-urayko ti panagpakitam kaniak, Aldrin. Kailiwka unayen. Ken kayatnaka a makita ti anakta. Manon a tawen ti napalabas. Ngem kinabaelam a dinaka makita. Pakawanennak. Kayatkayo la unay a makita. Ngem agpangaduaak. Gapu ta ammok a dina kayat ni Papam para kenka. Ngem ketdi, panggepko ti mangsarungkar kadakayo. Aldrin. Joy, ay-ayatennak kadi pay nga agingga ita? Wen, Aldrin. Unay-unay. Saan a nagbaliw ti panagayatko kenka. Saan a pulos. Natibker nga ayat ti adda kaniak para kenka, Aldrin. Pulos a dika insukat iti sabali. Oh, Joy. Aldrin. Aldrin. Ay-ayatenka unay, Joy. Natibker ti panagayatko kenka. Gapu iti dayta, nagbalbaliwak para iti nasayaat a masakbayanta. Aldrin. Ay-ayatenka unay, Joy. Ay-ayatenka met unay-unay, Aldrin. Ninang Ana, ti impakitam kaniak a ladawan ti amak, isu diay lalaki a kain-innagek ni Mami. Wen, isu daydiay ti amam. Ngem saanta pay laeng nga umasideg kadakuada tapno saanda a masinga iti panagsarsaritada. No kasta, addan dadik, Ninang? Wen, Aldrin. Ayos! Ad-addan a naragsakak ita. Ngamin, addan ni Daddy! Tangay makitak a nagdakkel ti nagbaliwam, Aldrin. Sige, sipapalubosak iti panagkallaysayo ken ni Joy. Diak ninamnama a maysakan a naballigi a negosiante, Aldrin. Ni Joy ti nagbalin nga inspirasionko tapno matun-oyko ti balligik, madam, sir. O, dinakam awagan iti madam ken sir. Mama kunam kaniak, ket papa kunam metten ken ni Cardo, iho. Agyamanak unay, Mama, Papa. Agyamankami unay, Papa, Mama. Ngem sakbayna, kayatko nga ibaga kenka, Aldrin, a saanak nga agpilpili iti agbalin a manugangko. Basta ti kayatko koma ket nagaget a mangged. Wen, Papa. Nagbalbaliwakon. Nasayaat la unay. Ket ala, agkallaysakayon tapno mabukel ti pamiliayo. Awanen ti sapulek pay. Naan-anayen ti ragsakko, Aldrin. Agyamanak ta nagbalbaliwkan. Ket ita, agasawatan. Mabukelen ti pamiliata. Wen, Joy. Ket ikarik kenka, saanen a maulit ti napalabas. Ad-adda pay itan ti panagpursigik nga agtrabaho para iti pamiliata. Agtinnulongta para iti masakbayan ti pamiliata. Agyamanak met iti natibker nga ayatmo, Joy. Agyamanak met iti natibker nga ayatmo kaniak, Aldrin. Pulos a dinak insukat iti sabali. Awan sabali a babai iti biagko no di sika laeng. Kastaak met. Awan sabali a lalaki iti biagko no di sika laeng. Ay-ayatenka, Joy. Ay-ayatenka met, Aldrin. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.